de Hinzig tá muid bio dírí bibríon an seo ag léamh na nuachta don síochú lá mílúnasa chábhíle sa seach agus Meiriceá de chách tá staidim Meiriceá tá einam an staidim mé dearmachtaí agam má bhí anam ag riamh Irma, beidir? Cibé. Tá stadium rís Houston, Texas a bhá sin picture de Houston, Texas. Ní is agam an sé soléir go na tithe seo go léir faoíisce. Sin gur dearnú luch farsing down den chair. Tá an stadium stoppaí cían mhórascail Mexico faoi láthir agus géarú cruútan agus anró na déachsan na sánach faoi láthir. Níl sé soiléir go fóil cí cho forleathan Cí cho leathan agus atá scóp na tubaiste seo. Tá Houston rééis 5 lá gléire báistí áil agus níl cosí ná tiomónaí fácaí sa cheantar. Tá daoine cosúla códaí colm ag treabha na farige carrach na carraí nua seo gan acuach báid agus misneach nádúra. Tá líon na naoine marmha áirdathe go dtí tríocha agus tá cur iireacht báistí na státaíontathe bhriste inis ó híh méid an isce atá tití. Maid le Inimircigh bhfuil is cathair mhór Inimircigh I Houston hena féin agus má bhí siad míthúineach hena féin mar le rialachaí Imirce nuair Donald Trump tá siad tharbheith míthachar inis. Blian coscroch léanmhar a bheith 2016 do Inimircigh gan fápéir mar a thugtar orb. Tugaimse agus tá sagam go mbeidh sé seo chunspóiteach. Tugaimse Inimircigh míleathacha orb ach tuigim go bhfuil sé sin chunspóiteach. Racha mé reis go dtí ar gara sa bhád tá sé dechar a bheith bádóireach timpeall Houston cén fá mar bólann tú faoi bhéal tuile an tám ar fad. Sé sin tarlaíonn na turangaí grána seo an tám ar fad agus tú bóla rudaí móra mitil faoi do bhád. War bád códaí colm tríd an tuairteáil go déir. Rachan mé thar teorainn an deisceart agus tá deacrocht electricha seagam bhfuil is agad ní bhaithí mé gan electrichas mar sin forgáil éisteach go tappa. Ní thugad sé seo cúpla second ach níl mé gíre go raibh an riomhre chola agus mé ag tafadú mar cháideach mé an tafad. So cábla an sin clíochladóir an seo sílim go bit sin an teanna tá bhain
agus an chluachúdor plugáiltí isteach agus an bhfuil muid ag fáil leitach a sin is tá. Choróma, sé, tá mé gur áard a dhíriú Meiriceá Nieto. Sin é uachtarán, Meiriceá. Bhí cruniú ag le déanaí le peardaí móra tionscail Meiriceá. Agus ní ruad isteach sa cruniú go dtí gur léir go raibh sé gíre áard na naoine sa siomra a dhíriú Claudio Javier González Laporte, chathíorlach corporáideach a bhfuil cáil airsing i Mexico. Cím fá mar tá mac an úsar González Laporte i mbun idir seoireachta nochtathe a thiúrtí mé agus tá sé seo ag díriú áard na meán rialtas Mexico agus caimiléireacht sa rialtas Norway leis an úsal Peña Nieto go bheiceáí. Agus mar sin tá sé ag díriú éiríge an buineán seo, an éirí seo, nach fearcanóineach ré. Margheall an inniucha atá siúil ag an mac sin an fisrú gan leisciil atá siúil ag an mac tá rialtas Peña Nieto i ghearra pinos neamh effigiúla chosúla heceannaí a riomhraí agus inniuchaí cánach gan chunne. Duine neamh róchúil i seanmach seo agus bhór an túfás a tháinig lucht gnó Mexico nuair ba léir go raibh rialtas Meiriceá Peña Nieto géirí an mac géire áard na nódarás dhíriú an mac. Níl sé féráilte dar le chuid bhá daoine. An tSeapáin. I bhíonn se an méid atá táirlathe sa chomhré thuaille déanaí ó híomh tástáil dúrachán agus i léad. Tá an tSeapáin ag ghlacha míleteachta chuige féin bhánach nearna sé le 60 nó 70 mbliain. 60 dócha. Ba hir Síocháineach í tSeapáin le fada tréis an daracha go damhanda. Ach fich an pictiúr oscailte seo sa scéal de haidiúí gléimteachchas dípanaí ag dí lódáil dúracháin fritank
agus ag díú agus aníú agus á scaile ag búla chuspóirí hipitéiseach levíle web. Seo hiad saidúí na tSeapáin. Sílim, degan ná ní dionamach déanóid ach chuir mé coppla nóid breise leis an túrisc seo mar tá mé géirí dul trí coppla scéal breise in an lé anas go mreithí mé sús an term ag teasta bhaim. Aha, bin focail cheart a bheith ham. Chuirtí mé sús an seohé. Bhre an riaráiste. Riaráiste aibre, nó riaráiste nóíochta cibé. I bhid a héin scailt Diana sa bhreatain. Más simbol, más fíorchimbol, nó simbol as cuimse I Diana do Bhreatánaí Breatanaí? Ní raibh sé ró chinnte riamh faoin cheann sin. Breatanaí fásta. Ach do ghaoineoga il inte inis ach carachtar ón stair. Ceach go leor. Cuachtaí achtranacha géirí smacht a imirt an Afghanistan le 300 bliain ní raibh leis riamh agus ní le gairid leis faoi láthir. Tá an dara duine ciontathe as Amreisce tá mé deanamach na bheith rud. As duine ansaí ag slóga in Ohio, in Charlottesville, Virginia, ach Galway in Ohio. Should the hála in Charlottesville, Virginia, no gur tháinig nónatsaithe le chéile chun slóga agrú agus marshalaí an. Tháinig na céalta daoine eile le marshal ina naí agus tharla roinnt ansa go dtibhinn tugadh gréasáil agus lasca agus gréada ceart do roinnt den lucht fri agóidíochta. Tá Ardaine Illinois tar éis agra a chódú in Stát Illinois. Tá sé chur leithcheall agus mí úsáid I le effigeach na brísún is dóchan ní mé cínte beidir na bólíní. Cé an chárta saor sé rása táchaíochta in Nuacht, Mario Cuomo. Ní sagm céim fá, ní me déanam mór an cainte breise faoi. Uber, sé dara chosráseanaí príomhhaine nach nua Uber. Bhí an chuid ní siúri me achran ach bhí an chuid
Gúileáil sílim. Anrúáil. Smáile mar sin. Anrúáil. Chun an focail sin is scríomh síos. Ná cínta faoi nocail sin. Bhí géaráil i gceist agus anrúáil agus gach sort rud. Tá Jeannie Rousseau de Clarence de Claron, ise nó chocht bhásaí. Haring siise rún as effigi natsíocha faoi na rocéid bhí a héan agus bhí a dó trína mealtocht nádóra úsáid bhí sé an tarintach agus gnáúil buchasúil ach freisin le glicias agus slíhantocht. Nuacht agus síimsíocht. Bhí ceoldrama siúla fe támadíon dar bhainm The Great Comet of 1812 ach tholadh sé chluaiteocht tríocha agus tnáithe agus bégan don seo dúna. Ba chóilú an wathe ach ba dhé clír ránú agus airige darnó chlí é. Bhfuil réamh léirú ag testal webh bhíolan an nuairach well tá sé fáil sa nuachtáin inniuh. Nuair a bheannaigtir na bhíolanna is mó a bhfuiltear ag súil leo. Agus sin iad na scéalta móra an láineo, bhfuil é nach chuil nua galar meathlúcháin, tarlaíonn sé sin de insin mar hampla. Bhótar cólúthach ní léir cén taobh den ná, a bhfuil sé nó siar. Lorgaíonn tú tearman má tá daoine sa táillart. Má gortaíú a bhádó hin agus má tá an gortú le feiceáil go fóil fágú lorg an gortatháirt. Cad maiall inesca, bhfuil dhéaná sin daoine nó dahanna is dócha. Má tá rud eisteach nó deacar a hiiscint, dearfaí go bhfuil sé a dúin. Má rinneú rud a bhádó hin agus má daimse abramís starí nó seandála é, is déantána, is tócha gur féidir déantána áil ó roiine sa látá neamháin freisin. Stardom sa focail írsma úsáid de henrodí mar a háiríonn, ach déantána tá aimse agams na focailóirí. Nuair a chairann tú an slíomh faoi hinne sin losca sléomh, falsci a thugtar freisin. Má tá tú chur ceiste ar ghoine a séatach an duine sin a ghortú is ceist íguré nó ceist chiigilteach. Tá sin iad na scéalta móra agus cúpla focail breise, tá súil agam go bhain sibh úsáid nó tainmh as an tafad don láineamh an síochú lá mílúnasa 2016 agus go mbeidh muid caintlí chéile a rís sarabhad.